أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Эй, къардашларым, бизге тилегенге гёре шу герими гьакъындан, шу адамлар къошулагъан заман нечик оьзлени яшавуну башындан битмеге тарыгъыны гьакъындан, шуну гьакъындан тилегенлер, шуну гьакъындан Аллагь буюрса бир нече сёзлер айтарбыз. Ислам дин ёлунда нечик ёрукълу бар, нечик битмеге тарыгъыны гьакъындан Аллагь буюрса. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю бизге, эй, къардашлар, Аллагь ягъындан гелген уьлгю болуп, биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавундан оьзюбюзге пайда алмагъа тарыкъбыз, ону сюннетин юрютмеге тарыкъбыз ва Пайхаммарны сюймеге тарыкъбыз. Биз Пайхаммарны сююп тюгюл эсе, эй, къардашлар, шу эсгерилгендей ону ёлун тутмагъа, ону сюннетин тутмагъа нечакъы да къыйын болур. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы гьадисинде эсгере: «المرء مع من أحب», — деп айта. Гьар бир адам оьзю кимни сюйсе, шону булан бирче болур деп айта. Ай, ахыратында. Ахыратда биз барыбыз да, эй, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болмагъа сюебиз. Огъар шеклик ёкъ бирибизни де. Ва Пайхаммарны сюймеге де тарыкъбыз, эй, къардашлар, шону булан ахыратда болмагъа сюеген адам. Ва Пайхаммарны ёлун тутмагъа тарыкъбыз биз, эгер де ахыратда женнетлерде болмагъа сюе эсек. Аллагьу Таала бизге, эр гишилеге хас окъда, эй, къардашлар, кёп бойнубузгъа салгъан аманатлар бар. Агьлюлер, яшлар, гелинлер, олар бары да бизин бойнубуздагъы аманатлар, эй, къардашлар. Олар саялы биз жаваплыбыз Аллагьны алдында ва хас окъда халкъ арада. Шо себепден, эй, къардашлар, биз яшыбыз тувмакъдан башлап да яшны уьстюнде борчларыбыз да бар. Огъар бусурман ат бермек, ону, эй, къардашлар, тарбияламакъ дин ёлунда, англатыв бермек динден ва заманы етишген заманда уьйлендирмек. Заманы етишген заманда уьйлендирмек деген масъала, эй, къардашлар, бизин арабызда кёп тувула. Бу гиччи гьали де, бу оьсмеген, бу гьали де жагьил деп айтып, эй, къардашлар, ону биз гиччи гёребиз. Къайсы ата да, къайсы ана да оьзюню авлетин гиччи гёре гьар заманда да. Амма тек гиччи гёрген булан, эй, къардашлар, бу гиччи деп айтмагъа, ондан уллу хатагъа тюшебиз биз. Масала учун алсакъ, биз нечакъы гиччи деп айтсакъ да, бизин яшыбызгъа уьстюне опуракъ алма баргъан заманда, аякъ гийим алма баргъан заманда базаргъа, неге 15-нчи, 20-нчы размер алмайбыз огъар аякъ гийимлени? Неге тюгюл эсе, уже 40-нчы размерге чыкъгъан ону аягъы. Ону билебиз барыбыз. О 40-нчы размер алма тарыкъ огъар, нечакъы гиччи яш буса да, эсибизге геле. Шо опурагъы оьсгенде йимик, аягъы оьсгенде йимик, эй, къардашлар, о адамны гьакъылы да етишген. Гьакъылы балыкъ болгъан заманда буса, эй, къардашлар, гьакъылы етишген заманда улан яшгъа къатын алмагъа буюрула шариат булан, къыз яшны эрге бермеге буюрула. Бу ерге етишген заманда да, эй, къардашлар, биз кёп сайлама башлайбыз. Уллу сайлавлар этип, олар буса олай, буса сакъат, буса олай, буса булай, ону тайпасы олай, муну тайпасы булай деп айтып, о бай, бу ярлы деп айтып, бары да ягъына къарайбыз, аслусуна къарамайбыз, эй, къардашлар. Аслусу затдыр, динлими? Дини бармы шону? Къайда беремен мен ону деп айтып. Кёбюсю инсанлар бар, оьзлени къызларын о бай деп айтып, о байлагъа берип, эй, къардашлар, туснакъ ичинде яшай. Не атасыны уьстюне гелмей, не анасыны уьстюне гелмей, зияратгъа бармай. Гьакъ ягъында биз дюньягъа сатылабыз шу ерде, эй, къардашлар. Амма тек аслудан башлап ону динине къарамагъа тарыкъ. Дин агьлюмю, намазгъа юрюймю, межитге барамы, жамаат булан боламы деп айтып, эй, къардашлар, динни ягъына къарамагъа тарыкъ. Дин агьлю болгъан сонг, эй, къардашлар, къалгъан ягъы эпге гележек. О кюйде де къыз къаравуллайгъан заманда да, эй, къардашлар, биз къаравулламагъа тарыкъбыз дин ягъына. Дини бармы, намаз къыламы, не эте деп айтып. Не якъдан алсакъ да, эй, къардашлар, биз яшларыбызны макътама башласакъ, ондан бизин авзубуздан бал ташыжакъ. Неге тюгюл эсе, тергев берип къарап къойсакъ, халкъ арада айтыв да бар: «Къаргъа балам, аппагъым», — деп айта дей. Неге тюгюл эсе, нечакъы къара билеви йимик буса да, шо къаргъаны баласы, ону баласы чы о. Аппагъым деп сыйпай огъар, аявлай ону. Барыбызгъа да аявлу шолай яшларыбыз. Амма тек аявлу болгъандан болмай, аявлу болгъан ишде дин ягъына, тарбиясына къарамагъа тарыкъбыз. Къыз къараймысакъ да, аявлу къардашлар, биз динни о якъгъа къарамагъа тарыкъбыз. Улангъа да, аявлу къардашлар, эрге беремисек къызыбызны, динине къарамагъа тарыкъбыз. Дини болса, аявлу къардашлар, ону да уллу байлыкъ. Дини ёкъ буса, нечакъы уллу бай адам буса да, бир гюнден Аллагьу Таала берген малын барын кюйдюртдю оя. О себепли о яман агьамиятлы болмагъа. Гьали гелейик, буланы къошмагъа заманы етишген заманына, аявлу къардашлар. Гелди адам, сёз ала. Сёз алгъан сонг, аявлу къардашлар, сёзню давам этмеге тарыкъ. Бир йылдан, эки йылдан болур, буланы яхшылыкъ деп айтып, аявлу къардашлар, бу жагьиллени арасында от якъма тарыкъ тюгюл. Неге, эки йыл эсе буланы арасында шо яллап турагъан отгъа агъач ташлама тюше. Агъач ташлагъан сайын, аявлу къардашлар, от бек яллай. Себеби не затдыр, аявлу къардашлар? Неге де заманы генг болгъан сайын аралыкъда эришив болмагъа бола, сёз болмагъа бола. Кёбюсю ожакълар бар, оьзлени ожагъын къуруп да битмей, яйылма себеп бола. Неге, неге тюгюл эсе, шо аралыгъында, аявлу къардашлар, шо давамлы заманы кёп гетеген. Кёп гетген сайын, аявлу къардашлар, муна палан замандан алам. Болдуму? Болду. Бир ай, эки ай. Шо аралыкъда ичинден алып, паркъа мийданы къояды. Ондан палан болгъан эди, булай этди, булай этди деп айтып, аявлу къардашлар, бир затдан бир затгъа чыгъара туруп, оьзю инсан оьзюню яшавун, яшланы яшавун алгъын окъда бузмагъа башлай. Ондан сакъ болмагъа тарыкъ. Ону давамын гелтирмеге тарыкъ, аявлу къардашлар, заманында. Гьали жыйын этмеге башлагъан заманында, аявлу къардашлар, гелин уягъан заманында шо гюн, шо мажлисни, шо жыйынны чабывунда, олар бири-бирине уруп айланагъан заманында, олар ким баражакъ, сен бар деп айтып йибере десе. Геле межитге имамны янына, гелген заманда сорайсан: «Гьа, нечик гелген эдигиз, не къуллугъугъуз бар?» — деп айтып. Олар: «Билмеймен, жыйын эди, мен де бу сагьат гелип тура эдим, мени йиберди, бар», — деп айтып. Къайда гелген? Аявлу къардашлар, биз бизин яшларыбыз саялы жаваплыбыз Аллагьны алдында. Шо себепден де шо яшыбыз тувмадан башлап да биз англайбыз, шо бизин авлет экенни. Шо аслугъуну, аявлу къардашлар, яшланы къошагъан заманында да ата да, къызны атасы да, гиев де ортакъчылыкъ этмеге тарыкъ шо гелин уягъан ерде. Вай, мен уяламан, мен онда барып болмайман, мен не бетге барайым онда деп айтып, аявлу къардашлар, уялмагъа тарыкъ тюгюл. Уялагъан ерлер де бар. Амма тек шариат динге бакъгъан ягъына, аявлу къардашлар, валлагь, мен къызымны бердим, валлагь, мен сени къызынгны алдым деп айтып, гиев де, ата да болмагъа тарыкъ мажлис шо. Валлагь, ата авруп къалды, болмай барып. Ёкъ эсе гетип къалмагъа тюшдю бир якълагъа, бир зат болуп. О заманда, аявлу къардашлар, вакил сама этмеге тарыкъ. Вакил этилмеген адамлар да ювукъ адамлары. Атасыны атасы, оьзю вакилсизликде берип болагъан. Атасыны агъасы, иниси, о къызны улан къардашы, шоланы вакил этмеге тарыкъ, аявлу къардашлар. Вакил этегенде де мен Агьмат, мени къызым Айшатны Алини уланы Валиге къатынлыкъгъа бермеге сени Абубакарны вакил этемен деп айтмагъа тарыкъ. О айтагъанда да эки шагьаты болмагъа тарыкъ, аявлу къардашлар. О аралыкъда, о мажлисде шо ишни гёрюшюн, ёругъун англайгъан кюйде. Кёбюсю гьалларда бу ерлерде биз хатагъа тюшмеге башлайбыз. Дагъы да уллу хатабыз, аявлу къардашлар, мажлисни этеген заманда гьарам ичкилер, гьарам ийивлер, о кюйню башлайбыз. Я, айтсам, аявлу къардашым, намазгъа да гелесен, межитде де боласан, шо гьарам экенни неге этесен деп айтып, мен халкъгъа берген харжымны къайтарма тарыкъман деп айта. Аявлу къардашлар, биз оьзюбюз яшав гьалыбызда ойлашмагъа тарыкъбыз. Бизин яшларыбызны яшавуну нечик къуршап этегенибиз. Асылдан башлап, яшны биринчи гюнюнде, гьали шо къошулмагъа тарыкъ, оьз ожагъын этме тарыкъ заманындан башлап, гьарамгъа теберебиз о яшларыбызны. Гьарам ичкилер салып той этмеге Аллагьу Таала ягъындан, аявлу къардашлар, бек уллу гюнагь иш. Аслусуна барып къойсакъ, аявлу къардашлар, шо гюнагь ишни есиси кимдир? Той есиси. Шу гиев, шу яш, шуну атасы. Гьали шондан бир адам оьзю алагъанына, аявлу къардашлар, хатар этип, барып башгъа адамны оьлтюрсе, башгъа адамдан ябушса, башгъа адамдан тюрлю гюнагь иш этсе, шу этип турагъан гюнагь иши, аявлу къардашлар, башындан башлап шу той есине геле. Гьали ойлашып къарайыкъ, нечакъы гюнагьгъа биз адамланы теберебиз ва бойнубузгъа нечакъы гюнагь алабыз Аллагьны алдында. Сонг тангала бирисигюнде, аявлу къардашлар, Аллагьны алдына баргъан заманда не деп жавап бережекбиз биз? Ондан сакъ болмагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала гьалал этген ёлну гьалал кюйде юрютмеге тарыкъ. Гьарам этген затдан къачмагъа тарыкъ, аявлу къардашлар. Харж этебиз, аявлу къардашлар, эви-баву ёкъ кюйде. Тюрлю ашлар салабыз деп айтып, аявлу къардашлар, нече аш харжланы санавун да унутуп къалабыз. О аралыкъда, аявлу къардашлар, этилмеген харж, онусун къайтарып болмай къалгъан заманында нечакъы заман тёлев къала. Тёлев къалгъан заманда уьстюнде борчу бар адам ялгъан айтмагъа башлай, гьарам ёллагъа тебренмеге башлай. Бу бары да, аявлу къардашлар, бирини артындан бири шынжыр болуп байланып гелип турагъан зат. Ондан сакъ болмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню асгьабалары булан гьижрат этген заманда Маккадан Мадинагъа, Мадинагъа баргъан заманда, аявлу къардашлар, бу халкъ бары да, Пайхаммар булан баргъан халкъ, бары да уьюндеги затын къоюп, уьюнде, оьзюню къолуна тутуп болгъан затын тутуп, шулай чыгъып гетип къалгъан бары да. Неге? Динни янчып турагъангъа, дин юрютегенлени янчагъангъа шо заман шолар чыдап болмай, шо заман чыгъып гетген. Мадинагъа гелген заманында буса, аявлу къардашлар, бир заты да ёкъ халкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ердеги ансарлар булан буланы агъа-ини этген. Шолай агъа-ини этген заманда асгьабаланы бириси болгъан арасында. О этилинген агъасы булан баргъан заманда уьюне, о айтгъан бугъар: «Мен сагъа, сюйсенг, муну къатынланы бирин салып, бирин берейим сагъа», — деп айтгъан. «Муна палан уьйде сагъа», — деп айта. «Валлагь, магъа бири де тарыкъ тюгюл, гьажатым ёкъ шогъар. Сен магъа базарны гёрсет, къайсы якъда экенин», — деп. Динин де юрютюп, аявлу къардашлар, базаргъа да чыгъа туруп, шо асгьаба, аявлу къардашлар, маллы-матагьлы болгъан. Арадан заман гетген заманда, бир гюн гетип барагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бирче бу асгьабаны гёрген, арив безенген, арив гийисли, арив опуракълар да гийип. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен сени гьалынгны алышынып гёремен», — деп айтгъан. «Валлагь, мен уьй болдум», — деп айтгъан. «Къатын алдым», — деген. «Къатын алгъан заманда не бердинг дагъы?» — деп айтгъан заманда, «Нечесе грамм алтынны бердим шогъар гелин гьакъ этип», — деген. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берген: «Бир къой берген бусанг да, шо да тамам болур эди». Бу, аявлу къардашлар, бизин замангъа хасокъда гелген заманы. Неге, неге тюгюл эсе, бир де башлап болмайбыз, базарда сатыв этеген гиши йимик: «Мени къызыма мунчакъы да акъча берме тарыкъсан, мени къызыма мунчакъы алтын берме тарыкъсан, мени къызыма мунчакъы халча берме тарыкъсан, уьюню безендирме тарыкъсан». Ону этилмеген чакъы заты ёкъ, аявлу къардашлар. Гьатта алтындан да, гюмюшден де, бар затдан да багьа этип битдик. Амма тек о ишни этип боламы, болмаймы, не ёлу бар? Тангала бирисигюн магъа да тюшежек чи мени уланыма къатын алмагъа. О гюн не этежекмен мен? О ерни ойламай къоябыз, аявлу къардашлар. Шо ойламай къалгъаныбыздан бизин, аявлу къардашлар, гьалиги заманда тергев берип къарасагъыз, хасокъда уллулар ону бек гёрежек. Кёп къызъяшлар бар, аявлу къардашлар, уллу чагъына етишип турагъан, гьали де эрге бармагъан. Нечакъы да бар. Аналары, аявлу къардашлар, бир имамдан башгъа имамгъа юрюй. «Мени къызым эрге барып болмай тура, шогъар дуалар этсегиз», — деп айта. Аявлу къардашлар, не дуа этип къойса да не пайда, эгер де биз оьзюбюз динге къаршы чыгъып, аявлу къардашлар, гьакъдан оздуруп барамыз. Къайсы якъгъа барсакъ да пайда ёкъ, аявлу къардашлар, динни къоюп башгъа ягъындан къараймыз, малгъа, матагьгъа чабамыз. Ондан бизге бир де пайда ёкъ, аявлу къардашлар. О себепден де биз ойламагъа тарыкъбыз. Бу яшларыбыз шат болгъанны, олар сююнгенни, олар оьз башын гёргенни къайсы ата-ана бар бу ондайгъа сюймейген, шолагъа яхшы болгъанны? Ёкъдур. Амма биз яхшы этербиз деп айтып, аявлу къардашлар, дагъыдан-дагъы заралгъа теберебиз. Гьарамгъа теберебиз, аявлу къардашлар, оланы. Ондан сакъ болмагъа тарыкъбыз. Хасокъда гьалиги замандагъы зат, аявлу къардашлар, о. Оьзге гьукуматлагъа къарасакъ, аявлу къардашлар, шо балагьы арта-арта туруп, гьатта бусурманлар 40 йыллар битип гете, эргишилерине къатын алып болмай. Олай нечесе-нечесе къатынгишилер бар, эрге барылмагъан. О бары да, аявлу къардашлар, бизге де геле турагъан зат. Неге, неге тюгюл эсе, ону артдыргъан булан, аявлу къардашлар, бу якъдан берип болмаймыса, не пайдасы бар? О саялы да орта гьалгъа тюшмеге тарыкъбыз. Неге? Аллагь да орта гьалны сюе, аявлу къардашлар. Орта гьал булан турмакъ берекетге гелтиреген затдыр. Барыбызны да бойнубуздагъы борч, аявлу къардашлар, яшларыбызны уьйлендирмеге заманы гелген заманда. О саялы да магъа тиймей деп айтып ойлашып бирибиз де болмайбыз, менден башлап. Шогъар гьаракат этмеге тарыкъбыз, аявлу къардашлар, гьалал ёлуна тебермеге. Ондан къайры да, аявлу къардашлар, ата-ана алдында кёп хаталар этебиз биз. Яшыбыз гиччи, огъар сёз ёкъ. Бизин алдыбызда о биз оьлюп, оьлюм авруву тийип турагъанда да, яшыбыз гелсе де, бизин алдыбызгъа бизден де уллу терегин булан, гьали де балам деп сёйлежекбиз огъар. Бизин алдыбызда гиччи кюйде къала. Амма ону ожагъына гирмеге, аявлу къардашлар, онда сёз этмеге тарыкъ тюгюл. Кёбюсю хатагъа тюшебиз биз, аталар, аналар, шу аралыгъына гирип, эр-къатынны аралыгъына гирип, оланы арасына дагъы да питне салып, туз севюп оланы арасына, аявлу яш. Ондан, аявлу къардашлар, ойгъа гелтирмеге тарыкъ. Гележегин, болажагъын ойлашмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагь айтагъан ёлларындан тутуп, Пайхаммарны сюннетин юрютюп, яшланы яшавун, гьалын дин ёлуна, дин багъанасына, аявлу къардашлар, тюзлейген ерден болмагъа бизге де, бары да.